Wel, nos fatha croeso cynnes i chi i'r oedfa heno sydd yng ngofal Emyr. Cofiwch, ar ôl yr oedfa, fwynhau cwmni'n gilydd ymhellach trwy gael paned gyda'n gilydd. Ac yna, yn ystod yr wythnos, nifer gyfarfodydd gwahanol nos Fawrth. Tyba yw bod rhywun gwadd yn dod ato ni, mae Rhys Roberts, llawer chi'n nabod sy'n gweithio ar Christian Institute, yn mynd i ddod a rhannu rhywfaint o'i gwaith nhw a pethau weddio amdano, a cyfle ni wneud hynny yn y cyfarfod nos Fawrth fan hyn am 7:45. Yna bore di Mercher, pan dysgwrs, ac yna bore di Gwener, bore coffi fan hyn, a clybiau'r plant a'r pobl ifanc gyda'r nos. Sadwrn nesaf, mae bore siaradwyr Cymraeg Rhyb yn Rhybaina. A fel glywoch chi bore yma, ni ddim yma, ond oedd Tabitha o Wycliffe Bible Society, oedd hi yma yn rhannu rhywfaint o'i gwaith nhw, a mae'r cylser y mis yn mynd at waith Wycliffe. Diolch yn fawr am eich gweddiau chi i fi bore yma hefyd pan o'n i yn pregethu yn Merthyr. Sul nesaf os dwi'n mynd, bydd Emyr eto'n arwen ni yn yr oedfan y bore a'r hwyr. Wel, dyna'r coeddiadau. Ni ddechrau y cyfarfod yn iawn a throi at Dduw mewn gweddi gyda'n gilydd. Ar drwy Dduw, ni'n ymwybodol bod ni'n dod at Dduw mawr, Duw Tad, Mab ac Ysbryd Glân. Ac o Dduw, ni'n gofyn nawr i'r ysbryd helpu baratoi'n calonau ni am yr hyn i ni ar fi'n gwneud, wrth ni gasglu i daddwlu di. O Dduw, ni'n gweddio bydde di yn agor yn llyged ni i weld pwy wyt ti, i ddeall yr hyn wyt ti wedi wneud troson ni. Ac arlwydd bod ni'n cymryd y pethau yma o ddifri. A bod na ddoliad ni felly, ni'n sydd yn fwriadol. Yn bod yn gweddiau ni yn bwrpasol. Ac wrth ni glywed air di, a cael y gair na wedi esbonio i ni, byddai'n Cristia ni yn barod i'w wrando ar hyn sydd gyda ti ddweud, i'w gymhwyso i'n bywydau'n hunain. Arglwydd ni'n ymwybodol mae moddion gras sydd gyda ti ar ein cyfer ni heno, ac ni'n gofyn ti roi nerth i ni wneud y mwyaf o'r cyfle hwn, i dderbyn o thras ti. Ni'n diolch mae Duw grasol wyt ti, Duw hael, llawn cariad, at bechaduriad. Arglwydd ni'n gofyn ti fod gyda Emyr felly wrth fe'n harwen ni, a bod gyda ni wrth ni ymateb, helpa ni ymateb yn gywir i'r hyn i ni'n dderbyn. A byddai bob peth arglwydd yn dwy'n clod a mawl a gogoniant i'th enw mawr di. Derbyn ni felly yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. I addoli yr arglwydd, a felly ni'n mynd i barhau i addoli trwy ganu. Mae gorseddfa'n cyfri, uwch thronau disglau'r dyn. Clywed lot ar y foment yn dyn ni am y pwerau mawr yma sydd yn y byd, ond mae'n orsedd yn uwch na nhw i gyd. Y man lle daw y ffyddlon rai rhyw ddydd cyn hir, o flaen yr oen cawn fyw. Hon yw addewid Duw, calonnau ffydd erbyniant dras cawn weld ei wydd. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu mawl, dyn gilydd.
mynd i ddarllen o air Duw, a ni'n troi heno i'r llythyr at yr Hebreaid. Ac ni wedi cyrraedd pennod 9. A ni yn yr adran yma, adran hir, adran fwyaf y llythyr, sydd yn delio gyda y syniad neu'r thema o Iesu fel archoffeiriad. Ac ni wedi gweld sawl agwedd o'r thema yma'n barod. Ni wedi clywed am y ffaith fod Iesu'n archoffeiriad sy'n gallu cydymdeimlo gyda ni. Mae'n addas. Ni wedi clywed fod e'n un sydd yn gallu. Mae gan fe hawl i wasanaethu fod e'n ôl urdd newydd, urdd Melchizedek. A yna ni wedi clywed mae fe yw'r un sydd nawr yn archoffeiriad cyfamod newydd. Bod wedi dod â trefn newydd. Fod yr hen gyfamod, yr hen drefn yna yn gysylltiedig efo y tabernacl a'r deml, yr aberthau, yr holl bethau hynny, y cysgodion yna yn pasio heibio achos bod yna drefn newydd nawr wedi dod yng Nghrist. Wrth i ni gyrraedd pennod 9, ni'n mynd i gweld agwedd arall eto o Iesu fel yr archoffeiriad. Wel, gadewch i ni ddarllen Hebreaid 9, a dechrau yn yr adnod gyntaf. A nawr, roedd gan y cyfamod cyntaf hefyd ordynhadau addoliad a chysegr. Ond mae cysegr daearol oedd. O blegyd, codwyd pabell, sef y gyntaf. Ac ynddi hi yr oedd y canhwyllbren a'r bwrdd a'r bara gosod. A gelwir hon yn gysegr. A'r tu ôl i'r ail len, yr oedd y babell a elwir yn gysegr sancteiddiaf, lle roedd allor air yr arogyldarth, ac arch y cyfamod wedi ei goreiro drosti i gyd. Yn honno roedd llestr air yn dal y mana, a gwialen Aron a flygurodd unwaith, a llechau'r cyfamod. Ac uwch ei phen yr oedd cerwbiaid y gogoniant yn cysgodi'r drwygareddfa. Am y rhain, ni ellir manylu yn awr. Yn ôl y trefniadau hyn, mae'r offeiriaid yn mynd i mewn yn barhaus i'r babell gyntaf i gyflawni'r gwasanaethau. Ond yr archoffeiriad yn unig sy'n mynd i'r ail, unwaith yn y flwyddyn ar ddydd y cymod. Ac nid yw yntau'n mynd heb waed i'w offrymu dros o'i hun a thros bechodau anfwriadol y bobl. Yn hyn, mae'r ysbryd glân yn dangos nad oedd y ffordd i'r cysegr wedi ei hamlygu gyhyd ac yr oedd y tabernacl cyntaf yn sefyll. Mae hyn oll yn arwyddlyn ar gyfer yr amser presennol. Yn ôl y drefn hon, offrymir roddion ac aberthau na allant berffeithio yr addolwr yn ei gydwybod. Oherwydd maent yn ymwneud yn unig â bwydydd a diodydd ac amrywiol olchiadau, ordynhadau allanol sydd wedi ei gosod hyd amser y drefn newydd. Ond yn awr, daeth Crist. Archoffeiriad y pethau da sydd wedi dod. Trwy dabernacl rhagorach a pherffeithiach. Nid o waith llaw, hynny yw, nid o'r greadigaeth hon. Ac nid a gwaed geifr a lloi, ond a'i waed ei hun. Yr aeth ef i mewn, unwaith am byth i'r cysegr, a sicrhau prenedigaeth dragwyddol.
O blegydd, os yw gwaed geifr a theirw a lludw aner o'i deini ar yr halogedig yn sancteiddio hyd at buredigaeth allanol, pa faint mwy bydd gwaed Crist, yr hwn a'i hoffrymodd ei hun trwy'r ysbryd tragwyddol yn ddyn-am i Dduw, yn puro ein cydwybod ni, oddi wrth weithredoedd meirwon, i wasanaethu'r Duw byw. Am hynny, mae ef yn gyfryngwr cyfamod newydd. Mwyn i'r rhai sydd wedi ei galw, gael derbyn yr etifeddiaeth dragwyddol a addawyd. Gan fod marwolaeth wedi digwydd, sicrhau ryddhad oddi wrth y troseddau a gyflawnwyd dan y cyfamod cyntaf. Oherwydd, lle mae ewyllus, mae'n rhaid profi marwolaeth y sawlau gwnaeth. Ar farwolaeth dyn bydd ewyllus yn dod yn effeithiol. Nid yw byth mewn grym tra bydd y sawlau gwnaeth yn fyw. A felly, ni sefydlwyd y cyfamod cyntaf hyd yn oed heb waed. O blegydd ar ôl i Moses gyhoeddi i'r holl bobl bob gorchymyn yn ôl y gyfraith, cymerodd waed lloi a geifr, gyda dŵr a gwlan ysgarlad ac isop, a'i deinelli ar y llyfr ei hun ac ar yr holl bobl hefyd, gan ddweud hwn yw gwaed y cyfamod a ordeiniodd Duw ar eich cyfer. Ac yn yr un modd tenellodd waed ar y tabernacl hefyd ac ar holl lestri'r gwasanaeth. Yn wir a gwaed, mae pob peth bron yn ôl y gyfraith yn cael ei buro. Heb dywall gwaed nid oes maddeuant. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr Emyr, rhif 391. Yr emyn yma'n cyfeirio at ran o llyfr y datguddiad, lle mae yr apostol Ioan yn cael y weledigaeth yma. Mae'n gweld y nefoedd yn agor fel petai a agorwyd teml yr arglwydd yn y nef, a gwelwyd arch ei lan gyfamod. Mae fel petai'n gweld yn y nefoedd a mae'n sylweddoli pwy yw'r un mae'r arch a'r tabernacl a'r cwbl yn pwyntio ato fe. Wel, holl ryfeddodau person Crist a'i waith, a welir yno i dragwyddoldeb maith. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu.
Na ni weddio. O arglwydd yn Duw i ni, yn diolch i ti. Heno wrth i ni feddwl am yr holl ffyrdd yna. Ti wedi i trefnu yn dy air di. Mwyn dangos i ni maint y gariad di. Mwyn helpu ni i ddeall pwy yw yr arglwydd Iesu Grist. A pam ei fod wedi dod. Arglwydd wrth i ni ddarllen trwy dy air di, wrth i ni ddarllen yr Hen Testament arglwydd. Dro ar ôl tro mae yna ddarluniau, cysgodion, arwyddion, pethau sy'n ein pwyntio ni ymlaen. A dad, ni di darllen a di canu am sawl un ohonyn nhw heno arglwydd. Fod yr arglwydd Iesu Grist yn archoffeiriad. Fod hefyd yn oen. Fod yna gysygyr. Man cyfarfod rhwng Duw a dyn. Fod yna arch cyfamod, fod yna gyfraith. Cyfraith i ni wedi ei thorri, ond cyfraith mae'r arglwydd Iesu wedi ei chyflawni. Dad, ni'n diolch i ti am yr holl symbolau yma. Ac ni'n gofyn am dy help di. Heno nawr, yn y munudau nesaf yma. Ond arglwydd o ddydd i ddydd wrth i ni ddarllen dy air di. Dad, i ni'n gwybod bod e'n rwydd iawn i darllen y Beibl a ddim deall yr hyn rwy'n ni'n ei ddarllen. Arglwydd, ni'n meddwl am y Phariseiaid o'n i'n clywed amdano nhw bore yma. Ac o'n nhw mor amlwg yn gwybod y Beibl, yn gwybod yr Hen Testament, ac eto ddim wedi gweld yr un oedd yr Hen Testament yn siarad amdano. Mae'r arglwydd Iesu'n dweud wrthyn nhw bod nhw'n chwilio ar ysgrythyrau, yn meddwl ynddyn nhw bod yna bywyd i'w gael, ond ddim yn gweld fod yr ysgrythyrau yn sôn amdano fe. Helpa ni felly. Arglwydd i ni eisiau o ddydd i ddydd. Yn bod ni yn cael cwrdd gyda thi, arglwydd, yn cael dy gwmni di gyda ni. Ac arglwydd yna'n dymuniad ni heno, nawr yn y lle hwn, y byddwn ni'n cael dy gwmni di. A byddwn ni'n ymwybodol dy fod ti yn dod yn agos ato ni. Ac arglwydd yn ymwneud â ni. Yn siarad â ni, yn ein newid ni. Arglwydd, ni'n meddwl am Moses yn mynd lan i'r mynydd, yn siarad gyda thi, arglwydd yn dod lawr a'i wyneb yn disgleirio. Dad, i ni yn gweddio heno. Arglwydd, bydde fe'n amlwg. Bydde pobl gallu gweld o'n gwynebau ni wrth i ni adael yma bod ni wedi cwrdd gyda thi. Sgweli di fod yn dda. Dad, ni'n diolch i ti heno. Fel ni di darllen, fel ni di canu, bod na heddwch i'w gael. Heddwch cydwybod, heddwch gyda thi. Dad, diolch i ti am hyn. Ni'n gofyn wrth i ni feddwl mwy am hynny, bydde di yn ein cysuro ni, arglwydd. Falle bod yna rai yma heno i cydwybod nhw a ni cyhyddo nhw. Ni gwneud nhw'n anghyfforddus. Mae yna rhyw deimlad o gywilydd, arglwydd. Camgymeriadau y gorffennol, camgymeriadau'r presennol, arglwydd. Pechodau
anfwriadol weithiau, ond arglwydd hefyd pethau ni'n gwneud yn derbyn di, pethau ni'n dewis i gwneud. O arglwydd, diolch fod na faddeuant. Ie, ni di darllen heb dywallt gwaed, nid oes maddeuant. Mae angen i fywyd i gael ei rhoi. O, diolch heno fod na waed wedi cael ei dywallt yn ein lle ni. Gwaed gwerthfawr yr arglwydd Iesu Grist. O arglwydd, cysura ni felly trwy'r pethau hyn. Dad, i ni'n gofyn arno ti felly fod gyda ni. Ni'n cyflwyno gweddill yr eglwys. Ni'n cyflwyno ein teuluoedd, ein cyfeillion, y rai sydd yn annwyl i ni. Ac yn gofyn arno ti, yw hachub nhw i weithio ni bywydau nhw. Yn gofyn hefyd arno ti'n helpu ni. Helpa ni i ddweud wrthyn nhw, a dweud wrth eraill am y newyddion da yma sy'n gennym ni. Da, derbyn ni felly. Derbyn ni'n mawl ni am diolch. Am ein bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o Grymawd 2 a rhif 9. Distewch, cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un gerllaw. Ni wedi clywed am y cysygr, y lle sanctaidd, a wedyn y cysygr sancteiddiaf, yr Holy of Holies, y lle mwyaf sanctaidd, ond heno nawr, distewch, mae presenoldeb Crist y sanctaidd un gerllaw, mae yma yn ein plith ni. Heno, diolch iddo. Nawn ni sefyll i ganu.
gynyddu i Hebreaid penod 9. Ac fel ni wedi gweld o'r blaen, a wedi gwneud y pwynt yma sawl gwaith, mae yna dipyn o orgyffwrdd wrth i ni weithio trwy yr adran yma ac wrth i'r awdur archwilio, mae'n exploro'r thema yma o'r arglwydd Iesu fel ein harchoffeiriad. Mae wedi bod yn eitha anodd weithio, gwybod lle rili ddylsyn ni stopio, achos mae'r pwyntiau yma a'r agweddau gwahanol yma yn gorgyffwrdd a'i gilydd. A be wedi bod yn trio wneud felly yw tynnu allan prif syniad yn yr adrannau gwahanol yma. A heno, y syniad mawr i fi eisiau ni feddwl amdano yw hyn. Bod yr arglwydd Iesu, yr archoffeiriad mawr, yn dod â ni i bresenoldeb Duw gyda chydwybod glân. Yr arglwydd Iesu, yr archoffeiriad mawr, mae'n dod â ni i'r cysygl, hynny yw i bresenoldeb Duw ei hun, a mae'n gwneud hynny gyda chydwybod glân. A fel fi'n gweud, ni wedi gweld y syniad yma yn barod yn dod, ni wedi clywed, wrth gwrs, dyna mae archoffeiriad yn gwneud. Mae'n cynrychioli y bobl gerbron Duw, a mae Iesu wedi dod â ni felly at Dduw. Mae'n cario ni trwy ffydd at yr orsedd. Dyna ni eisiau. Mae'n rhywbeth yno ni sydd yn chwilio am Dduw. Dyma ni wedi cael ein creu ar ei gyfer i fod mewn perthynas cywir gyda Duw. Wrth gwrs, y broblem yw pan i ni'n dod i bresenoldeb Duw. Neu pe bawn ni'n, fel petai'n gallu dod wyneb yn wyneb ar Duw byw, byddai ar ben arno ni. Byddwn ni'n hollol ymwybodol o'n cydwybod eog. Ni'n gweld esiamplau hyn trwy y Beibl i gyd. Falle'r esiampl amlyca yw yn llyfr Genesis. Pan mae Adda ac Efa, maen nhw wedi cael eu creu ar lun adelw Duw, a maen nhw'n mwynhau perthynas gyda yr arglwydd. Ac yna chi'n cofio, maen nhw'n syrthio i bechod, mae eogrwydd a cywilydd yn dod mewn, mae'n gydwybod eog, a nawr pan mae Duw yn dod, be maen nhw'n gwneud? Maen nhw'n cuddio. Maen nhw'n ffoi yn rhedeg oddi wrtho fe. Ac yna, wrth gwrs, yn cael ei cau allan o'r ardd. Mae yna geriwbiaid a cleddyf tanllyd yn ei ffwystro nhw rhag ddod yn ôl i fewn i'r cysygl cyntaf yna yng Ngardd Eden. Ond mae dyn ni esiampl eraill amlwg yn does, chi'n meddwl, hyn yn am Moses. Moses yn taflu hunan ar lawr gerbron Duw. Mae Duw yn gorfod cuddio Moses rhag iddo weld ei wyneb a cael ei ddinistrio. Neu'r proffwyd Eseia yn cael y weledigaeth yna o gonian Duw yn llenwi'r deml, a be mae Eseia yn neud? Mae'n dweud, gwai fi, mae ar ben arnau. Yn y Testament Newydd, chi'n meddwl am Seimon Pedr. Mae'n sylweddoli pwy yw Iesu, y Meseia, yr un sanctaidd. Duw wedi dod yn y cnawd, a be mae Seimon yn dweud, cerodd i wrtho fi, dyn pechadurus o'i fi. Neu Ioan, o'n i'n sôn am y datgyddiad, a fyna, mae'n sawl gwaith, mae Ioan yn gweld rhywbeth o ogoniant Duw, a'i ymateb i syrthio ar fel i marw. Be amdano ni? Sy'n brofiad bydda hi i chi ac i fi ddod wyneb yn wyneb gyda'r Duw byw? Glywon ni chydig bore yma, am y ffaith bod ni gyd yn
yn rhagwrthwyr, na'r gwir, sy'n os pa mor dda ni'n llwyddo i fod yn allanol, mae'n y broblem dof yna yn ein calon ni. Nath rai ohono ni glywed wedyn yn yr ysgol Sul oedolion, nid oes neb cyfiawn. Nac oes, dim un. Felly mae'r tensiwn yma, ni eisiau dod i fewn i bresenoldeb Duw, ni eisiau mynd fel petai i fewn i'r cysygr o flaen yr orsedd, ac eto mae'r cydwybod euog yma gyda ni. Gymaint o gysur felly yw hi i ddeall bod yr arglwydd Iesu Grist, yr archoffeiriad mawr, wedi dod mwyn dod â ni i fewn i'r cysygr, i fewn i'r man mwyaf sanctaidd, ac i wneud hynny gyda chydwybod pur. Cydwybod wedi i buro'n llwyr. Wel, gadewch i ni edrych yn manylach ar y testyn a gweld sy'n mae hwnna'n dod drosodd. Y peth cyntaf eisiau ni ddechrau gyda yw i feddwl am y cysgodion. A ni'n meddwl am yr hen gysygr, y tabernacl ac yna y deml. Mae'r awdur yn dweud yn dydi. Nawr, roedd gan y cyfamod cyntaf, hynny yw'r drefn yna gafodd ei sefydlu ar Seinai, roedd gan y cyfamod cyntaf ordynhadau addoliad a chysygr, ond mae cysygr daearol oedd. Oedd na gysygr, oedd na tabernacl ac i yn ddiweddarach roedd na deml. A dyma oedd canolbwynt y grefydd. A dyma oedd y man lle oedd Duw wedi dweud wrth ei bobl byddai yn presennoli fy hun. Dyma'r man byddai yn cwrdd gyda chi. Yn wir, enw arall am y tabernacl wrth gwrs yw pabell y cyfarfod. Y man cyfarfod gyda Duw. Ond fel ni wedi gweld, yn sawl gwaith yn barod, oedd y pethau yna, y drefn yna, yr system yna, y babell yna, yn gysgod. Y gair mae'r awdur yn defnyddio'n adnod 9 yw arwyddlyn. Mae hyn oll yn arwyddlyn. Hynny yw, oedd y drefn yna i fod i ddangos rhywbeth i ni. Felly, beth oedd e fod i ddangos? Wel, ni wedi edrych ar y pethau yma. O'r blaen fel eglwys, oedd e'n teimlo i fi fel petai hi ddim mor hir a hynny'n ôl. Ond wedi mynd i edrych, oedd e rhyw 5 mlynedd. Nath ni weithio'n ffordd trwy. Llyfr yr Exodus, chi'n cofio, a meddwl am y babell, a meddwl am yr holl gwisgoedd a rhyw bethau fel yna, a'r holl elfennau gwahanol. Okay? So, peidiwch poeni, fi ddim yn disgwyl i chi gofio hynny. Okay? Croeso chi fynd nôl, falle i rando eto, neu edrych eto. A wir am heno, fi'n mynd i orfod dweud fel yr awdur yn adnod 5, am y rhain ni ellir manylu yn awr. Hynny yw, mae'r awdur yn sôn am y pethau yma, ond sdim amser i fynd yn fanwl. Okay? Nethon ni gyfres arno fe o'r blaen, dim ond ychydig o amser sydd dyn ni heno. A felly fi jyst eisiau rhoi rhyw fath o flas, rhyw fath o whistle-stop tour o'r tabernacl. Fe eisiau chi ddychmygu. Okay? Dychmygwch y peth. Chi'n cyrraedd y lle, a gyntaf i gyd, o gwmpas y babell ei hun, oedd na gyntaf allanol, yr cotiad yma. A dyw'r awdur ddim yn sôn am hyn, fel mae'n digwydd, ond beth oedd yn y lle allanol yma oedd na ddau beth pwysig, oedd na beth oedd yn cael ei alw'n môr, bath, lle llawn dŵr i olchi, ac oedd na allor. Allor i aberthu, allor i ladd ac i losgi anifeiliaid yn ebyrth dros bechod. A felly, hynny mewn ffordd, mae'n droiadol, dyw'r awdur ddim yn sôn, mae'n cymryd hynny'n ganiataol. Wrth i chi ddod yn agos at y tabernacl, y peth cyntaf byddwch chi'n gweld oedd bod angen golchi a bod angen aberth i ddelio gyda'ch pechod chi. Ond mae'n mynd â ni nawr i'r cysygr. Okay? I'r cysygr. Ac oedd y cysygr, y babell ei hun, y tabernacl wedi rannu'n ddwy.
oedd gennych chi'r cysegr allanol, yr holy place, ac yna'r cysegr mewnol, y cysegr sancteiddiolaf, yr holy of holies. Nawr, y cysegr allanol, o ran gynta'r babell. O'ch chi gorfod mynd trwy llen i fynd mewn i hynny, ond beth oedd yn hynny? Wel, oedd yr offeiriad a'r lefiad yn mynd i fewn i'r ran yna yn gyson, yn ddyddiol ac yn wythnosol. Beth oedd yno? Wel, mae'n dweud wrthyn ni yn dydi. Adnod 2, ynddi hi roedd y canhwyllbren a'r bwrdd a'r bara gosod. Felly, oedd dych chi'r canhwyllbren yma. Oedd y canhwyllbren yma'n llosgi trwy'r amser. Oedd angen cadw y golau ynghyn trwy'r amser. Ac oedd e'n symbol amlwg yn doedd. Y symbol o leini Duw yn llewyrchu yn y tywyllwch. Oedd dim ffenestri. Dyma oedd yr unig ffordd i gael gweld. Oedd trwy oleuni mewn ffordd gogoniant Duw yn cael ei symboleiddio gan y lamp yma. Ac yna, ydych chi'r bwrdd gyda bara arno fe. 12 torth. Y bara gosod oedd yn cael ei alw, neu, gallwch chi alw bara y presenoldeb, the bread of the presence. 12 torth, ac eto, dwi ddim yn cymryd lot o ddychymyg i weld beth o'n nhw'n cynrychioli oedd pobl fyw. Gofal Duw dros ei bobl yn darparu bwyd iddyn nhw. A felly, wrth i chi fynd mewn i'r cysegr allanol yna, mae'r symbol yn hyfryd yn dydi. Goleuni Duw yn llewyrchu yn ddi-baid yn y tywyllwch ac yn disgleirio'n tywynnu ar ei bobl, yn ei bendithio nhw, yn darparu ar eu cyfer nhw o hyd ac o hyd. Nawr, roedd yna rhywbeth arall yn y babell, allanol yna, a mae'r awdur yn gosod tu ôl i'r llen. So, gyda chi fi ddarllen ymlaen, adnod 3, tu ôl i'r ail len, roedd y babell a elwyr yn gysegr sancteiddiaf, lle roedd allor air yr arogyldarth. Nawr, mae rhywbeth od yn digwydd yn hyn, achos nid yna lle oedd yr allor yma. Oedd yr allor yr arogyldarth yn y cysegr allanol. Nawr, mae hwn yn od. Mae'n gamgymeriad basic. Mae rai pobl yn darllen am hwn, mae'r boi mae jyst i drosi, ond hwnna ddim yn gwneud synwyr ydy. Bydda pawb, bydda unrhyw un yn gwybod mae nid yna lle oedd. Felly pam bod fel petai'n rhoi'r allor yr arogyldarth yn tu fewn i'r llen? Oedd y llawer o bobl yn credu bod yna 2 reswm mewn gwirionedd. Y reswm cyntaf yw, dros amser, oedd pobl wedi dod i gysylltu'r allor yr arogyldarth gyda tu fewn i'r llen. Pam? Wel, beth oedd yr allor yna, lle oedd arogyldarth, yr incens yn cael ei losgi, beth oedd hwnna'n symboleiddio oedd gweddi. Gweddi'r saint. Ac wrth gwrs, i ni, pobl yr arglwydd, ddim yn gweld Duw. Ni ddim yn yr Holy of Holies. Ond mae'n gweddio ni yn. Mae'n gweddio ni yn cyrraedd ato fe. A felly, oedd lot o bobl yn meddwl dros amser, yn dechnegol oedd yr allor tu allan i y llen yna fel petai, yn meddwl y bobl, o'n nhw'n gweld, wel na, mae'n gweddio ni yn cyrraedd i fewn. Bod ni ddim yn gweld Duw, mae hi'n gweld ein gweddio ni i'r fath raddau mae fel petai'r allor yna mewn gyda Duw yn y cysegr sancteiddiolaf. Ond falle ail reswm pam bod hwn wedi digwydd, a falle yn briodol fan hyn, oedd, meddyliwch nawr, mae'r allor yma just tu allan i'r llen. A beth sy'n digwydd yn y darlleniad yma? Wel, mae'r archoffeiriad yn mynd i fewn. Mae'n agor y llen.
A felly mewn ffordd mae'r allor yr arogl-darth yn rhyw fath o pontio rhwng y ddau le, yn dydy. Wrth agor y llen, wrth i'r archoffeiriad mynd i fewn i'r cysygr sanctaidd olaf, mae'r allor yr arogl-darth yn mynd i fewn hefyd, fel petai. Ta waith, wrth i'r archoffeiriad mynd i fewn i'r cysygr mewnol yna unwaith y flwyddyn, be bydda fe di gweld? Wel, ni'n clywed amdano nhw yn dini. Ni'n clywed yn gyntaf am arch y cyfamod. Ac yn yr arch, roedd llestr aer yn dal y mana, a gwialen Aron a flagurodd unwaith, a cyfamod. Ac uwch ei phen roedd cerwbiaid y gogoniant yn cysgodi y drigareddfa. Be sydd dyn ni fan hyn? Mae dyn ni arch. Bocs special. Yn air, tu fewn a tu allan. Arch y cyfamod. Yr arch yna oedd yn dystiolaeth i'r ffaith fod Duw wedi cyfamodi ei hun i'w bobl. Ac yn yr arch, ni'n clywed yn dini, mae y llechi yna'r cerrig yna gyda'r gyfraith wedi ysgrifennu arnyn nhw, yn symbol o sancteiddrwydd Duw. A'r bywyd oedd ei wedi fwriadu ar gyfer ei bobl e. A mae yna lestr air gyda mana ynddo fe. Y mana oedd Duw wedi darparu mwyn cynnal i bobl trwy eu taith hir nhw yn yr anialwch. A mae'r wialen yma'r ffon yma, ffon marw, darn o bren, marw, ond oedd wedi blaguro. Mwyn dangos fod Duw yn gallu dod â bywyd hyd yn oed i bethau ac i bobl marw. A dros yr arch yma, oedd yna cerwbiaid y gogoniant. Symbolau o fawredd Duw, y rai mawr yma sydd yn addoli Duw. Ac yn y canol y drigareddfa. Yn Saesneg, the mercy seat. Rhwng presenoldeb Duw a'r llechi yna, oedd yn dangos i gyfraith mae'r drigareddfa. Lle oedd y gwaed yn cael ei deinellu. Na, mae lot i gymryd mewn fyna, fi'n siŵr. Os chi ddim falle'n gyfarwydd gyda'r pethau yma, byddwn ni annog chi eto, ewch i ddarllen mwy, ewch i rando falle. A beth ddylsyn taro ni, os allai just poso am eiliad, tangent bach, ni'n gweld rhywbeth fan hyn, ynddi ni? Ni'n gweld rhywbeth o gyfoeth Crist. Bod un darlun ddim yn ddigon. Chi methu crynhoi a dweud pob peth sydd angen am yr arglwydd ac am ei berson a'i waith jyst gyda un symbol. Hyd yn oed yn y tabernacl oedd yna doreth o symbolau gwahanol. A pa chi'n rhoi jyst y symbolau yma ni wedi cyffwrdd arnyn nhw yn fyr heno, be sydd â chi? Wel, mae ddech chi'r syniad yma'n does fod yna Dduw mawr, gogoneddus, Duw sydd yn oleuni ac yn ysblenydd ac yn brydferth, Duw sanctaidd, Duw pur a glân, ond Duw hefyd sydd yn Dduw cyfamod. Duw sydd yn bendithio, Duw sydd yn cynnal, Duw sydd yn maddau ac yn dymuno cwrdd gyda ei bobl e. Ac eto ar yr un pryd, mae'r un symbolau yna, yr un tabernacl yna, gyda'r cyntaf allanol a'r llen, ac yna chi'n mynd i fewn am yna len arall, yn pwysleisio chi methu dod i fewn.
Os nag ych chi'n lefiad neu'n offeiriad, gewch chi ddim dod i mewn i'r tabernacl allanol hyd yn oed. Ac os nag chi yw'r arch offeiriad, unwaith y flwyddyn, gewch chi'n sicr ddim dod i fewn i fy mhresenoldeb i fel ydych chi. Mae'r awdur yn dweud yn dydy adnod 8, yn hyn, hynny yw, trwy'r holl bethau hyn, mae'r ysbryd glân yn dangos nad oedd y ffordd i'r cysygr wedi ei hamlygu cyhyd ag yr oedd y tabernacl cyntaf yn sefyll. Chi'n cofio beth oedd ar y llen mewnol yna, y llen trwchus yna, wedi gweu arno fe oedd cerwbiad. Yn union fel y faddag ef oedd ddim yn gallu mynd nôl i fewn i'r ardd, oedd y bobl ddim yn gallu mynd i fewn, heibio'r cerwbiad yna i bresenoldeb Duw. Mae Duw yno, a mae'r potensial fel petai o berthynas yno, mae'r syniad, yr awgrym yna, y gallwn ni ddod i fewn i'w bresenoldeb yno. Ond ar yr un pryd, mae'r holl drefn, yr holl system, just y strwythyr i gyd, yn dangos ddim fel ydych chi. Ddim fel ydych chi. Chi angen cael eich achub. Oedd y gyfraith a'r holl beth yma fod i roi cydwybod tyner i'r bobl. Na'r pwynt. Glywon ni bore yma, do, am y Phariseiad oedd di gwirdroi y gyfraith a mewn ffordd di caledu ei hun, a nid yn oedd y pwynt be oedd y peth yma fod i wneud, oedd i roi cydwybod eog yn y gobaith y byddai'r bobl yn dod ac yn ceisio Duw mewn ffydd. Felly sut gallwn ni ddod i fewn i bresenoldeb Duw? Wel, yr ail beth fi eisiau ni weld yn ein testyn ni heno yw apuro. Apuro. Mae angen i'n cydwybod ni gael ei buro. A fi ddim yn mynd i dreulio gormod o amser ar hyn, achos mewn ffordd dyma fydd y pwyslais mawr tro nesaf. Byddwn ni'n meddwl yn fwy am yr aberth yma. Mae'r arglwydd Iesu Grist, yr arch offeiriad mawr, fe hefyd yw yr aberth. Ond ni methu anwybyddu'r peth fan hyn ydyn ni. Ni methu neidio dros hyn. Oedd angen aberth. A fan hyn ni'n clywed fod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod a wedi aberthu ei hun. A yn yr adran yma, ni'n clywed bod ei aberth ei wedi cyflawni dau beth drosto ni. Gyntaf i gyd, mae wedi cyflawni gofynion yr hen gyfamod yn dod. Mae wedi dod, lle ni, adnod 15. Am hynny mae ef yn gyfryngwr cyfamod newydd, mwyn i rai sydd wedi ei galw gael derbyn yr etifeddiaeth dragwyddol a ddawyd, gan fod marwolaeth wedi digwydd, sicrhau ryddhad oddi wrth y troseddau gyflawnwyd dan y cyfamod cyntaf. Oherwydd lle mae ewyllus, mae'n rhaid profi marwolaeth y sawlau gnaeth. Ar farwolaeth dyn bydd ewyllus yn dod yn effeithiol, nid yw byth mewn grym tra bydd y sawlau gnaeth yn fyw. Be mae'r awdur yn dweud yw hyn, dan yr hen drefn, oedd y bobl wedi pechu. Ond wedi torri'r cyfamod. Oedd neb wedi llwyddo i gadw cyfraith Duw. A pan mae'n dor cyfraith, mae angen cosb. A mae'r gyfraith yn glir, mae cyflog pechod yw marwolaeth. Ac bod yr offeiriad a'r arch offeiriad wedi aberthu'r anifeiliad gwahanol yma dro ar ôl tro, dydd ar ôl dydd, blwyddyn ar ôl blwyddyn, rhywbeth dros dro oedd hi. Mae Iesu nawr wedi rhoi ei fywyd perffaith yn ein lle ni. Mae wedi talu'r pris. Mae wedi clirio'r ddyled. Mae wedi delio gyda'r holl dor cyfraith yna ddigwyddodd dan yr hen gyfamod. A
Mae'r awdur yn defnyddio'r darlun diddorol yn dydy. Mae'n defnyddio'r darlun o etifeddiaeth. Hynny, os ych chi eisiau etifeddu rhywbeth gan rhywun, beth sy'n gorfod digwydd gyntaf? Wel, mae angen iddyn nhw farw. Mae angen i'w marwolaeth nhw fel petai cloi y pennod yna a dechrau rhywbeth newydd. Mae'r awdur yn gweud, dyna mae Iesu wedi gwneud. Mae di cloi y bennod yna o'r stori. Mae di cyflawni yr hen gyfamod yn llwyr. A trwy ei farwolaeth nawr, mae'r etifeddiaeth yn dod i ni. Ond yna, mae'r awdur yn dweud bod marwolaeth Crist di gwneud rhywbeth arall hefyd, yn dod. Ddim jyst i cau pennod, ond mae wedi dechrau rhywbeth newydd. Ni'n clywed yn dyn ni. Yn adnod 21, ni'n clywed beth oedd Moses di gwneud. Yn yr un modd, tunellodd waed ar y tabernacl hefyd ac ar holl lestri'r gwasanaeth. Hynny oedd, Moses wedi tunellu gwaed mwyn puro y tabernacl cyntaf. A mae Crist wedi tywallt ei waed mwyn puro ni ac mwyn agor ffordd i ni ddod at Dduw. Drychwch ar adnod 11. Nawr, daeth Crist, a'r choffeiriad y pethau da sydd wedi dod. Trwy dabernacl rhagorach a pherffeithiach nid o waith llaw, hynny yw nid o'r greadigaeth hon, ac nid a gwaed geifr a lloi, ond a'i waed ei hun. Yr aeth ef i mewn unwaith am byth i'r cysygr a sicrhau prynedigaeth dragwyddol. Mae'r arglwydd Iesu Grist, unwaith ac am byth, wedi delio gyda'n pechod a wedi'n puro ni ac agor ffordd i ni ddod at Dduw. Chi'n cofio beth ddigwyddodd pan nath yr arglwydd Iesu farw? Sawl peth yn digwydd, ond falle un o'r pethau mwyaf arwydd o cael yw fod y llen yn rwygo. Y llen yna oedd wedi bod yn rwystro'r bobl rhag dod i bresenoldeb Dduw. Y llen yna oedd yn arwydd parhaol o gydwybod eog ger bron Dduw. Mae'r llen yn cael ei rhwygo. O'r pen i'r gwaelod, o'r top lawr. A felly mae'r awdur yn gweud yn dod i adnod 13 ac 14. Os oedd y pethau yna, pethau'r hen gyfamod, yn gallu sancteiddio'n allanol, pa faint mwy bydd gwaed Crist. Yr hwn a'i offrymodd ei hun trwy'r ysbryd tragwyddol yn ddyn am I Dduw, yn puro ein cydwybod ni, oddi wrth weithredoedd meirwon, I wasanaethu'r Duw byw. Mae'r awdur yn dweud bod ein gweithredoedd ni gyd yn weithredoedd marw. Os chi'n byw I chi'ch hunan, mae'ch gweithredoedd chi yn arwain at farwolaeth. Os ych chi'n trial achub eich hunan trwy eich gweithredoedd da, mae'r gweithredoedd yna dal yn farw. Does neb yn gallu cyfiawnhau ei hunan ger bron Duw. Ond nawr, mae yna faddeuant a mae yna cydwybod glân i'w gael trwy Grist. Ydych chi wedi gweld hynny heno? Falle bod yna rhywun yma, chi'n gwybod beth yw cydwybod eog. Chi'n gwybod beth yw hi fod â chydwybod sydd yn eich condemnio chi. Chi'n gwybod pe bai eich bywyd chi yn cael ei arddangos nawr ger bron y bobl eraill yn y stafell yma. Bydde gymaint o gywilydd arnoch chi. A chi'n gwybod ger bron Duw, mae'r cwbl chi'n ei heiddi yw barn. Mae trwy ei aberth wedi puro ein cydwybod ni. Mae'n y ffordd I ni nesau at Dduw.
A'r siwr mae hynny'n edrych. A fan hyn ni'n dod at y pwynt ola yn fyr. Y peth ola fi eisiau ni feddwl am nawr te, felly yw'r gwir gysygyr. Ni wedi clywed am y cysgodion, am y Cris nawr fel petai di cyflawni'r hen a wedi puro ni a di paratoi ffordd i ni ddod at Dduw, ond siwr mae hwnna'n edrych. Mae'r awdur yn dweud rhywbeth hynod o drawiadol yn adnod 11, na i ddarllen eto. Yn awr, daeth Crist a'r choffeiriad y pethau da sydd wedi dod, trwy tabernacl rhagorach a pherffeithiach, nid o waith llaw. Hynny yw, nid o'r greadigaeth hon. Nawr, gallwn ni darllen hynny a meddwl, wel, be mae'r awdur yn golygu yw hyn? Mae Iesu di mynd mlaen i'r nefoedd. Wedi canu am y gorsedd yn y nef, a mae wedi mynd i fewn i'r cysygyr yna. Ac felly os ni'n Gristnogion, byddwn ni'n mynd i fewn yna hefyd. A mae hynny'n wir wrth gwrs. Ond mae lot o esbonwyr yn meddwl, wel na, mae yna rhywbeth mwy, mae yna rhywbeth dyfnach yn mynd mlaen fan hyn. Mae'r gair yna tabernacl, pabell. Mae e'n cael ei ddefnyddio ar adegau i gyfeirio nid just at babell go iawn fel petai, nid just gofod. Ond mae pabell yn gallu sôn am berson, yn dydy? Am gorff person. Mae Pedr yn dweud yn un o'i lythyr fe, yn ei bod yn adeg yn dod cyn bo hir pan fydd e'n gorfod rhoi heibio y tabernacl, hynny yw'r y corff yma sydd ganddo fe. A mae Ioan ar ddechrau i efengil yn dweud yn dydy bod yr arglwydd Iesu, y gair wedi dod yn gnawd a wedi tabernaclu yn ein plith. Ni'n dweud yn yr garol enwog yn yr gwnaeth ei babell gyda dyn. A felly mae y syniad o leia dyn ni fan hyn yn does, beth yw y tabernacl ragorach, perfeithiach yna, sydd nid o waith llaw, sydd ddim o'r greadigaeth hon. Wel, beth yw y nefoedd, os allai roi o fel yna? Wel, Iesu ei hun. Beth yw'r cysygyr yna? Beth yw'r man lle i ni'n cael cwrdd a Duw a dod i'w bresenoldeb e? Wel, Crist ei hun, y ddynoliaeth newydd yma, ynddo fe. A mae hynny yn syniad rhyfeddol ar ddwy lefel. Dylse hynny yn rhyfeddu ni mewn dwy ffordd. Gyntaf i gyd, mae'n golygu hyn. Os ych chi'n Gristion, i chi yn barod, ma'ch bywyd chi'n barod yn y cysygyr. Mae Paul yn dweud mewn man yn dydy bod ein bywyd ni wedi cuddio yng Nghrist. Ac a felly yr unig ffordd i ddod at Dduw, ni'n gwybod hyn, mae Iesu'n dweud, ni all neb ddod at y tad, ond trwy fi, yr unig ffordd i ni gael mynd i bresenoldeb Dduw yw yng Nghrist, a felly i chi ac i fi heno sy'n ni a'n ffydd yn yr arglwydd Iesu, dyna lle mae ein bywyd ni, dyna lle ni'n mynd. Chos dim angen ofni. Wrth i ni farw, wrth i ni wynebu peryglon y byd yma, ryfeloedd y byd yma, wrth i ni feddwl am yr arglwydd Iesu Grist yn dychwelyd, pryd bynnag ddawa, ni ddim angen ofni'r pethau hynny. Na, ni mewn un ystyr yn edrych ymlaen at hynny, cael bod gyda Christ. Mae hefyd yn golygu rhywbeth arall yn dydy. Rhywbeth sydd yn berthnasol i ni heno. Achos os mae y tabernacl go iawn, os mae'r man cyfarfod, os mae'r cysygyr ysbrydol, y reality fel petai yw Crist, beth yw corff Crist, neu pwy yw corff Crist?
Wel, yr eglwys, yn dyfe, i bobl e. A felly, gallwn ni ddweud heno lle mae pobl yr arglwydd yn dod ynghyd yma, yn y lle hwn. Trwy ei ysbryd glân, mae Duw yn bresennol. Mae di roi ei ysbryd fel oedd ei bresenoldeb yn y tabernacl ac yn y deml, mae di roi ei ysbryd yn ei bobl, yn o'n ni, fel unigolion a fel corff. A felly gallwn ni wybod heno fod yr arglwydd yma yn ein plith ni. Ac bod yna rhywbeth brawychus am hynny, does dim angen i ni fod yn ofn. Achos ni yn gallu ei addoli, a'i groesawu, ei adnabod a'i fwynhau, gyda chydwybod pur. Trwy waith yr arglwydd Iesu. Diolch iddo. Amen. Amen. Gwn ni weddio. Arglwydd i ni wedi darllen a chlywed a meddwl am bethau mawr heno. Pethau sydd yn rhy fawr i ni mewn llawer o ffyrdd. Ac arglwydd ambell i beth i ni prynd i crafu'r wyneb. Da, ni'n gofyn nid i'n helpu ni nawr, nid i roi dealltwriaeth i ni. Helpa ni i gofio ac i weld arwyddocad y pethau gwahanol yma i ni wedi clywed, ond dad yn fwy na hynny. O arglwydd, helpa ni weld, mae dim ond yng Nghrist, dim ond trwy ei aberth mae unrhyw obaith gyda ni o ddod i fewn i dy bresenoldeb di. A diolch trwyddo fi ein bod ni'n gallu gwneud hynny gyda cydwybod y pur. Arglwydd derbyn ein mawl ni am diolch. Yn ei enw. Amen. Amen. Mynd i ganu i orffen rhif 699. Mae'r lle sancteiddiolaf yn rhydd. Fe rwygodd fan wylid y llen. Fe yw hael y cyfiawnder sydd yn goleo'r holl nefoedd uwch ben. Mae'r dyrfa, hynny yw yn y nefoedd, yn anfeidrol o faint, ac eto ni welaf mor un, mangylion, seraffiaid na sain neb fel fan wylid ei hun. Mae'n eistedd yng nghanol y llu, sy'n ei nifer fel glaswellt y maes. Yn helaeth yn rhoi i bob un o goniant a harddwch a gras. Fe yw afon y bywyd sydd fri a'r mana cuddiedig a drud. Fe yw hyfrydwch y llu. Fe Iesu yw'r nefoedd i gyd. Diolch iddo. Nawn ni sefyll i ganu.
nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda phob un ohono ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.